Hello fellow learners, this is Delphi Sinasam. Ngasi akoina tawdoribu topic si introduction to trigonometry. First thing first, trigonometry hariba word si breakdown torga yengsi. Trigonometry hariba word si Greek origin ni tree habadi tree haba, gon habadi angles, metry habadi measurement. So the basic geometric shape which has three angles is triangle. Another habiti trigonometry habise akoigi triangle ki parameters ki maram the deal toba mathematics ki branch bu trigonometry habini. Okay, tani yengsi. Trigonometry ki a simple definition. The branch of mathematics which deals with the measurement of triangle. Triangle ki parameter ki relationship ki matang da nainaba branch of mathematics bu trigonometry habini. Trigonometry hariba concept si first Hipparchus hariba Greek astronomer and mathematicians ne introduced away. Mana ahanba trigonometry introduced to matamda khwaidagi yamna interest leramba triangle se karamba triangle no matamda planar triangle dane. Aina high grade triangle amagi 6 parameters lay. Auna akoina trigonometry tamge haiba taragadi magi parameters singse define tawba mahana darkar lay. First right angle first triangle ki parameters singse define tawse. Trigonometry introduced to matamda akoina specifically triangle amakak sinani karamba triangle no matamda right triangle sinarga introduced to bani. Right triangle habdi angle triangle ki angle ahum sigi manungda angle ama hekta 90 degree oigadabane. So akoina angle triangle ama hekta lower si triangle ki angle ahum si manungda angle amadi 90 degree ne lower si. Akoina lower ba triangle si maming ama thonjala si ABC hana thonjala si. Aduga akoina right angle triangle do nattaba lehoriba angle ani dugi maraktagi angle ama lower si angle C je lower si angle C gi measure je angle C je kayam sauge je koina theta na thonjaleba theta is basically kaino ne angle gi measure gi variable ne habdi koina constant gi variable je x y z a b sumaina logo sumaina angle ki variables akoina anama matamda Greek letter ngakasine theta phi alpha beta gamma sumaina sine aduna akoina theta ni ko thonjan bane hojiki akoina loriba angles je sigi opposite leba side chibo akoina altitude natraga perpendicular ko hojiki akoina loriba triangle angles ji leriba side tubuna base ko b aduna taba lemoriba khwaidagi isang sangba side karamba side right angle dugi opposite ta leba side tubuna hypotenuse ko height. So kone kai khange khwaidagi sangba side tubuna hypotenuse ko re theta leba side tubuna base ko re theta gi opposite ta leba side tubuna altitude natraga perpendicular ko re. Trigonometric ratios habidi magi side sing digi ratio side ahum lebina ratio kya leramani ratio 6 leramani side ahum leramani ratio 6 leramani sige 6 ratio se akoina maming thole maming se phajana khamjan gadamani akoina ratio lawu matamda first ta perpendicular dagina hypotenuse lawe habidi perpendicular to hypotenuse first ratio se kaineba perpendicular by hypotenuse sibu kai koba sine of theta isam samna sine theta ko. Next base tagina hypotenuse habidi base by hypotenuse ibu kai ko ba cosine of theta natraga isam samna cos theta mathangda perpendicular by hypotenuse sibuna kai ko ba tangent of theta or tan theta. Sigi ratio ahum je sisina main ratio ni aduga sigi ratio jigi reciprocal amazu leramba yaidana aduga reciprocal ratio ahum su yengsi sida perpendicular by hypotenuse oigibza perpendicular by hypotenuse oigibze hypotenuse na mathak thanga perpendicular na makha da thangba amusu leramba yaiba hypotenuse na mathak thanga perpendicular na makha da thangba sigi ratio jigi maming na kai koba cosecant of theta or
cosec theta masai base mathaka thanga hypotenuse makha da thangi bido agi ratio do du chap manana hypotenuse mathaka thanga base makha da thang thari ke kodiba secant theta secant of theta isam samna sec theta tan theta perpendicular by base se si je si ki opposite habidi base by perpendicular je puna ke kodiba cotangent of theta yam phasadre equal to cotangent of theta cotangent of theta equal to cot of theta isam samna cot theta अखोई जिक trigonometric ratios तरुप define तौरे सिगी trigonometric ratios तरुप से फजना खंजन गदबनी फजना हाइजन गदबनी अमुका recap तौसी first ratio perpendicular दगिना hypotenuse ता perpendicular by hypotenuse ना sin theta मथंग दा base दगिना hypotenuse ता चटपा base दगिना hypotenuse base by hypotenuse ना cosine theta or cos theta मथंग दा perpendicular by base ना tangent theta or tan theta next sin theta ओगिबा sin theta equal to perpendicular by hypotenuse ni dana sije hypotenuse by perpendicular oira gana kai udiba cosec theta sin theta je kai haigi sin theta cos theta je kai haigi cos theta je base by hypotenuse haigi sigi reciprocal hypotenuse by base ibuna kai kauba sec theta tangent theta or tan theta je kai haigi perpendicular by base is equal to tan theta haigi ba du targadi amu tan theta zigi opposite haidi magi reciprocal sibuna base by perpendicular or ne sibuna kai kauba cot theta khangani ko sigi ratio to rup sa sijine ngasi to se Huziki ratio to sa sija trigonometric ratios of acute angle ko eba acute angle high maram se kem date ngasa ko nya high right angle triangle ne ko nya low se is angle amadi kya oiba 90 degree oi done ba angle A angle B angle C thon janji khangbu nungai ne ba akoina interior sum formula gi matung ina kai khange angle A plus angle B plus angle C equal to 180 degree oi ga dabane ba ada angle B is the kya oigre 90 degree oigre and have the 90 degree plus angle A plus angle C equal to 180 degree have never implies angle A plus angle C is 90 degree oigre never 90 is minus to ni ko 90 degree oigre never 0 degree dagina 90 degree boki manung da leba angle ji bokoi ke koi acute angle ko eba ana huziki ngasai akoina khangriba ratio torup se sibu ke kaweba trigonometric ratios of acute angle kaweba every acute angle in a right triangle possesses 6 trigonometric ratios ngasai side ahum leibenina ratio torup lerakani ko trigonometric ratios sing je ka hanas ko ba freeze na trigonometric function hanas ko weba yani ko okay ngasi ki decide lo hilasi guys note se makha da description da haponge. Till then, keep learning, keep exploring, and stay fabulous.